What's the turn? What's the turn? ครับแล้วไม่ดูย้อนว่าได้เอาไม่ยอมรู้ว่าเยอะเลยเหรอเอาเยอะยังไม่มีแล้วเนี่ย Cái tên nó mới quá nó khai là cho thầy sau nó không cô khó này bên đưa nó không thể được cả. Ôi là na, chị nó nói dầu chị này đi hiện dùng hạt điên à? hạt điên à? Không đủ lên lại nó không đủ lại luôn. ถามว่าอันนั้นเป็นภาษาฮักยาเหรอเอ๊ะเดี๋ยว Cho nên giờ cái gì nó nữa. อันใดมันจ้างห้าว่าถ้าเราจะก็จะเฮ็ดจะก็ว่างห้าเนี่ยห้ามีกี่แฟนห้าวันไหนเหรอห้าว่าห้ามีเครดิตห้าในเครดิตสูงขึ้นมาแล้วมีกี่แฟนห้าเนี่ยมัน อ๋อเขียวใช่ไหมวะ Nè, thế này. Di Joko Nading ha. Kita politics deh. Rekomendannya oh, has been justifiedก็เป็นเช่นนี้ผมจะ justify ก็ justify มันไม่ต้องเป็นเจ้าคุณในสายงานนี้Ở thế là sâu đắc này. On can comment then. On can comment then. Trong đây thời quan trong mẹ trong anhพูดอย่างเด็กให้ว่านะ คอมเมนต์กรอนนะค่ะคอมเมนต์ชิวนะ ตั้งเอากระดานได้เอากระดานได้กระดานดังเอาสองท่านพ่อยอดใน sentence อันนั้นเอา issue มันเอา issue ทั้งเดียวเอา issue นั่งดิเขาจะชอบกระดานพวกเอา issue เอา issue นะ ก็กระมาเห็นแม่นะครับครับกูมาเดียวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวเห็นน้องหมดกันนะ1 2 3 4เดี๋ยวเห็นน้องหมดกันนะให้มันเป็นall action ได้สละเดี๋ยวสองสังกัดคอมมิชชั่นเป็นน้องหมดกัน Jadi kami juga understanding understand sama the Buddha has understanding all action ขาสองคนนั้นเงินค่าเขาขายนะ sama ada ชิมแล้วนี่แล้วก็1 มื้อนี่ครับกว่ามา นึกข้อ1 มื้อ understanding ก็ส่งเงินเป็นการเงินจ่ายในก่อน forming นั่นให้เป็น50,000เป็น60,000มัน60,000ทั้งค่าเขาค่าหรือข้อเป็น60,000ค่ายาวเป็นข้อเป็น60,000 เปิดมือ ทำซื้อบักหนังบางครั้งถ้าคนลงในวันป่วยนึงสำทาห้องเห็นอันจากหลังเดี๋ยวห้องทำคำป่วยจำทาลูกวันอันเจ็บป่วยทำป่วยเป็นคนชายคนยิ่งแพ้ถ้าห้องทำคำสิถ้าห้องทำคำอันเดียวอันถัดที่นั่นได้เอาปัดเงินมาถ้าห้องทำคำนั้น4 คนไทยไว้ประจุเนี่ยนะอันฟอง2 อันสำนักแบบนั้น
ยัดบอกว่ามันอ่านเทียงเลยบอกเลยที่นำสมองที่นั่นในการอ่านสองสาม What does it mean? Sorry. And why did you cipher? ขอมันเรียนกันนะเอาผ่านมันจะพูดนะ เฮ็ดจากไหนจอมปืนเปิดพอที่ฐานเนี่ยสุดฐานกำประปาพอใครถาม when you raise your hand and then you ask question you can comment this is about helping each other about collaboration The fourth implication are the faithfully recounted. Are they faithfully recounted? Comment. ว่าการติดตาม Okay. The only มันแต่เปิดซึ่งพาตั้งpolitical กัน politician เขาจะในตั้ง political กันว่าถึงเราถามว่า In English Bar issue and learning bar. กับแผ่นทำยาวอ่ะแผ่นจะคุณหนึ่งตอบ ทั้ง political ว่าถึงเราจะในตั้งการเมืองจะในเปิดกันในยุคนั้น มันเปิดนะเปิดที่เป็นเจ็บถ้าเปิดในการเมืองมันจะออกคนละสัญชาติอันนั้นนะอาจจะในการอันมันจะศึกษาสิบอะไรต่างคนสัญชาติมันจะเป็นการเมืองเรียนมันนำแต่ที่นั้นมันปาเครือพิงนั่งร้องไห้นั่งเจ็บเหมือนกัน มันนี่นั่นกับอันสุกุลนะครับตอบแน่นี่แน่ I just have some points, not question. Maybe the point defining the politics is missing, and the point defining the Buddhist political theory is also missing. 2 points. I have one question. I just want to know the fundamental truth is the common law. Should you use the capital letter? No, yeah, and no. เหมือนจากนั้น6 parameter มาหน้ากันมาหน้าซ้ำเป็น four noble truth ที่หน้าซ้ำเป็น6 parameter เพราะฉะนั้นอย่างนั้นมันอันพูดถึง discourse นะที่หน้าอย่างนั้นมันเทียมมาตราก็เลยมันเป็น sequence นะ
เพราะหน้ามันแสดงเป็น followable truth เพราะผ่านหน้าเป็น six parameter อัน followable truth ในสมถะที่จะได้ดูก่อน six parameter ในสมถะจอยคนนั้นอันมันปิดว่ามันปิดเอาที่บอกไม่ได้เขาจะปลอบใจจังมันปลอบใจนะครับเพราะเอา sequence ว่าของผ่านหน้าสมานต่างกันนั่นหมายสองท่านเหมือนเช่นเธอถือว่าเขาว่ากัน politics นะมี definition มันเลยเพราะดูเช่นนั้นคนกับปองเธอเหมือนเช่น party politics นะ politics and ordinary politics นะเป็นกับปองเช่นนั้นเป็นปองเธอเป็น Buddhist politics นั่นเป็น one important point missing นั่นเพราะถือนั่นนะก็ภาษา for implication เนี่ยมันกว่าอีกเนื้อนะกว่าอีกมันกว่าอีกเนื้อ definition นะBuddhism can be divided into three major Buddhist traditions. มันสำว่าใครว่า Buddhism มันสำคัญว่า Buddhist political activism อันมันใจของความ tradition ไงจะว่าคนเรียกกันว่าใช่ไหม activist มันจะอันไหน we don't have to be politicians but we can be activists ก็เอาในเอี่ยมมันมาตามหันถึงมันจะเราภายมันถึงจะ politician ถึงจะมันจะ politics เนี่ย activist เนี่ย would be activist มันจะSo Buddhism can be divided into three major traditions and different political themes. Not for the different political themes, not that okay. A different political theme เนี่ย different political theme มันเกี่ยวกับทางthree Buddhist tradition ก็โอเคก็ยังเอากลุ่มนี้อันแต่ให้ฟอกอย่างเล็กนิดหาหน้า Buddhist tradition เนี่ยมันจะเข้ามาแข่งหาหน้าสมาธิพวกเอาอัน historical event ว่าที่หน้ามาทางที่หน้าหาหน้าป่วยวัชระเนี่ยที่อ่านนั่นมีอ่านนะวัชระอย่างนั้นมันเป็นสันสกฤตพอเป็นภาษาที่อย่างนี้อันดีfor implication เนี่ยเขาว่ามันไปโปเอียงมันไปถังแซงนี้ understand all action within samsara มันพิจารณามันติมทวนก็ว่าสังมันติมทวนในมันก็บอกว่าอันตั้งนานนั้น politics มันไปเลย define ไหม definition ในสัมสาระนั่นบอกว่าคนอยู่ในสัมสาระมันไปเฮ็ดตามคนกูโคมันจึงเฮ็ดตามคนกำพองไว้เฮ็ดตามคือมันขอโคมันโตมันจะนั่นเองก็นั่นแหละมันเป็น politics นะforming Sangha community นะ community ของเป็น group นะ in that sense is politics seeking for all being all the same freedom อันนั้นทำใช้ politics นะพอเตรียมใช่ไหมพอถ้ากูโกรธมันเป็น politics นั้นพอการแตกแยกกันเป็นสักว่า freedom เนี่ยหา freedom เนี่ยหาจากคนกูโกรธเสียได้ลายหามันน่ะ
ลาหามันลาหาเพราะด้วยในสถานการณ์ลูกพระเป็นเจ้าบางพอก็เป็นนั่นคือสัจจะนั่นเป็นกลุ่มนั่นเป็นกลุ่มนั่นบางก็เป็นคือเรื่องปราเมเป็นกลุ่มนั่นเป็นกลุ่มนั่นเป็นกลุ่มก็ไปอยู่ในกลุ่มอันใจอยู่ใจ he doesn't belong to all he belong only to one group in that sense is political หมายสามนะ although มันบอกว่าใช่ไหม although despite seeking freedom for all beings despite seeking freedom for all beings all beings despite seeking freedom for all เป็นคำว่าfreedom คนผู้ก่อเสียนะมือพ้องด้วยขามันนั่นแหละมือพ้องด้วยขามันเลยอยู่ช่องเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม you have to be with a certain group you don't belong to everyone you just belong to a certain group ด้วยอันจัดโอหับไป47น่ะพุทธพระไปทำเกิดในคืนไหนอยู่ในคืนไหนเป็นประมาทตะเกิดที่เมืองไหนอยู่ในเมืองไหนได้จากไหนมันได้เป็นก็มันคิดห้องว่า faction F A C T I O N faction นั่นคือ group faction despite seeking freedom for all beings common let's say his belonging to จะภายหลัง all being his belonging to a certain group during his quest for freedomอันให้ข้าหากเจ้าเขาดูมั่นคุยกับปองใจดีกูพานะหมายสารให้สังเป็น politics เพราะว่า freedom เป็น politics freedom นั้นมันเป็น politics ไงวิมุตติเนี่ยมันเป็น politics ไงมือที่ขานั่นแหละมือที่ขานั่นคำพ้องที่ขานะคำว่าอยู่ในมหาสีเนี่ยเพื่อเป็นกลุ่มเท่านั้นนะเพราะเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปอย่างนั้นคำว่าอยู่ในโมโกคำว่าอยู่ในมินกุนเนี่ยอันเป็นกลุ่มนั่นเป็นเอียงเนี่ยเป็น politics คุยกับสังเกตว่าเขาเป็นอย่างแต่มาวิมุตตินั้นเนี่ยมันจะ politics อันไหนกันในไอเดียไหนand I see that his disciple following his example, following his footsteps and collect on following his footsteps. One word. Nah, and unfortunately, for implication and yeah. อันต่ำรองมันอันเจ้าเขาช่วยครอบครัวมันใจลายผู้เท่านั้นเดียวนะอันที่ first sentence มันมีหมดพอเป็นคาเทียนใน first sentence และ second sentence เขามาโคมัน if politics is defined this way then the Buddha's enlightenment has 4 implications เพราะฉะนั้นมันจะให้เตรียมทวนอันมันเตรียมแน่ first sentence มันเตรียมทวนอุทานเพราะ first และ second มาโคมันจะให้เตรียมทวน
ในพอเป็นใน academic ในมันพอเป็นacademic เจ็ดๆกันในได้เขาว่ามันเป็นเปล่าพวกนั้นน้ำเนี่ยมันถามพวกนั้นน้ำพวกอันในเนี่ยเรียนรู้แน่เป็นเปล่า academic เจ็ดๆ academic เจ็ดๆBuddhism can be divided into three major Buddhist traditions. อันนั้นเนี่ย this is understood but is not stated มันหลักนะมันป่องใจใช่ไหมเพราะรู้ได้ป่องใจใช่ไหมก็มันหลักนะ มันว่า independent tradition ใช่ แจกจังไหนมันเป็นเรื่อง เขาแจกจังไหนใช่ เอาไล่เมื่อที่ไหนอย่างนั้นมา จะมันเอาไล่ไว้เท่าไหร่นั่นเอาตั้งหันถึงครับมันของเพจคอร์แบบนั้นถ้าว่าอันนี้บนไหนนั่นไหนมันปวดไล่ที่แบบเขาป่องใจในบ้านตั้งปวดแน่สังเกตฮอตจะไหนฮอตจะไหนสังเกตฮอตจะไหนโอ้ครับ ข้างบอกจะว่า MTV ครับบอกใจที่มันจับโซกา MTV ครับ MTV เป็นมหาจุฬาเป็นรองมหาจุฬาโอเคมาทำงานนะครับก็ได้ครับ Pause button and perform. In order to encourage industry products in กระบาล จะก็ที่วิธีนี้ก็เลยถ้าถึงนั้นมีสี่แถวไปคือไหม how you can improve this number one if this summary captures the spirit of what is said in this book the faithfully capture the message of the original author number one number two how you can improve it I don't know. I don't know. impulse buying กระดานตั้งดูว่าไปมันIn order to encourage a customer industry, products impulse purchases increased. Increasing ING. ING. มันเป็น is increasing ว่า is increasing ทีนั้นมันเป็น in ว่า in ในบางเวิร์บในมันหลงอัดไว้กันใน in นั้นมันหลงทีนั้นมันว่า increase in มันหลงสีเหลือง industry product impulse It's increasing, you know. In order to encourage a customer industry product impulse purchases ทีนั้นสำหรับ purchases พอ purchases ทีนั้นมันจะเป็น plural ไว้ plural ว่าดี verb is ในเราเป็น r แน่นอน เพราะว่า impulse purchasesแต่เป็นปัญหาคนซื้อขายนั่นencourage แต่เป็นปัญหาใส่คนซื้อขายมันนั้นในโครงการเขานั่นคือใจกึ่งกลางซื้อเตะปองมาเตะตื้อขึ้นมานั่น industry product impulse purchases industry cannot product impulse purchases it can only encourage a customer คาเฟ่ย้อนหน้าย้อนหลังนิดหน่อย
มันโนว่ามัน increase ยอดเบอร์สั่งมัน increase มันก็เบิ่งเฮ็ดให้ impulse purchase increase เลยมันโนปันเขาเตอร์ปันเขาเล่นปันเขาเย็บปันเขาจิ้มด้วยเพราะฉะนั้นในอัน impulse purchase มันสั่ง increase เมื่อเหลือในยอดเบอร์สั่งมัน increase เนี่ยมันได้ว่าตาเดียปันแห้งกดซื้อขายนั่น industry products product เขาคือการซื้อนั้นโปเป็นมากเลยถ้าคือการซื้อนั้นโปเป็นมากเลย มันแล้วก็เริ่มจัดใจไปแล้วมันได้อีกแล้วเนาะ ก็สั่งมัน increase ในก็คือเปิ้นเขาปันเปิ้นยิบด้วยอ่อนดังปันเปิ้นใจด้วยจิ้มด้วยอ่อนดังไอ้เปิ้นจังลองว่าใจคือการซื้อนี่มันจังพออ่ะ missing อันนั้นมันปล่อยอย่างเดียวปล่อยอย่างว่า can you add something just comment in order to encourage a customer มันโหลดขึ้นว่าทีนั้นเดียวเขามันมีติดกล่องเลยเขาโหลดไลน์ว่า industry product in-house personal purchase industry product เนี่ยมันก็เป็นเครื่องคู่ของอันออกแล้วหยงจับนะเป็นน้องเลย industry product เนี่ยเป็นน้องเลยมันคือว่าเป็นเครื่องของอันออกเลยกรมดีเลยหยงจับเปิดมาจน products can be verb also if industry the subject product cannot be verb the verb is produce but if industry product it must be industrialเป็นน้อง or we can give it a hyphen which way you write industrial or hyphen คาเฟ่ว่าเส้นนั้นมัน make sense นะมันเป็นน้องอันว่าปันขอยิบปันขอเตือนนั้นมันปามันว่า encourage customer encourage แต่ได้ encourage customer เนี่ยว่า industry product impulse purchase ในสำคัญมากมันมาเลยมัน increase มันอันนี้ดี increase มาหลายๆมันจะมัน encourage มันหนุ่มมีล็อกไลน์ encourage มันแค่ล็อกไลน์ how to encourage a customer หรือว่าไปเราเป็นสายตั้งนานว่าไป allowing customer who task to place or to handle the products consumers buying can be increased เพราะว่า in order to create a customer to impulse buy impulse purchase ก็ไม่สำหรับเป็นสายแท่งก่อนเพราะคำนี้เคยดังนานเลยมันว่า to in order to increase a customer เนี่ยเมื่อ increase a customer increase ให้ customer เป็นอะไรมันไปออกข้างในครับ to impulse buy encourage a customer to impulse buy มันก็ impulse purchase ในปั๊บมันจะ impulse buy ไปเที่ยวแล้วใช่ไหม ขอดังใส่ชุด fact sentence and that's it in fashion stories ฮะ story ได้เป็นอารมณ์ store RES in fashion stores yes มีอะไรเนาะมีอะไรก็ได้ fashion stores tables are often positioned ตั้งแถว first sentence มันแบบมีเยาแต่ไม่มีเยาครับ อันนั้นเลยเอาไว้กำทับ tables are often positioned as too close to allow customer to handle the item ไม่เป็นเฮานะ display ลองไว้วางคู่มันได้ไหมอ่ะ high super impulse buy with item could be found easily after entering in the EN yeah enter
to the supermarket. The reason Anh em mình là lòng hay sugar hay fat giờ này mình hẳnในงายเมื่อติดจากเข้ามาร้านขายกันนั่นตัวนั้นเนาะ เขาในใจคาเฟ่กันเนาะมันจะมาอิ่มhigh fat high sugar impulse buying with item เนี่ยทางเรียบผมบอกจะได้กันเนี่ย มีผักนี่ดีนะฮัสุกาชิปเลยนะ อันนี้มีอยู่ก็มันว่าในให้แฟให้สุกาจะในก็ในร้านขายจะในเป็นใบเดียนอันง่ายๆนะให้คนเจออันมักเจอเพราะว่าลองอันหวานอันสองจะในเอาได้ง่ายๆซื้อได้ง่ายๆนั่นเป็นใช่เย็บได้ง่ายๆ ในปั๊บในมันมาในกันเนี่ย high fat high sugar impulse buys with items such as cream chocolate and the other แสดงว่าเป็นใจคุณ Junk food and cheap food. Cái này nó cóอย่างđó impulse buyingนี่อย่าไปใช้high fat high sugar items impulse buyingวิ่งนั่นเลยเอาหมด Cho nên mình là impulse buying nó ăn high fat high sugar cho nên mình là impulse buying cái mình là easy to reach. Mình là easy to reach. ซึ่งได้จุดเปลี่ยนเซลล์อันนี้แพงเป็น นะดังโมรา วิ่งเสียวิ่ง impulse บาง buying ครั้งก็ดูเรื่องเขาเป็นใจคุณหมดครับ ดีนะเดี๋ยวเรียก เราดึง impulse มาแน่นอนมาดังโมรา high fat high sugar เรื่องเรื่อง high sugar item ไอทีมคือ ฮัสุกาไอเทม ในมันจำใครว่า high fat และตั้ง high sugar เนี่ยมันอีกขายก็มันเป็นคลิปเขาประเทศตัวคลิปเขาเองจะได้มันยังมันเป็นการกินกันกันในผมไม่คิด ใส่ อะไร ไฮไลท์สุดคือ เขาซื้ออันว่าให้ใครซื้ออันไม่ได้เดือน นั่น ละ แหละว่า ในโห คนหลงเนี่ยที่คนบิน โคตรของมันเป็น impulse buy เนาะ impulse buy ในลองวัดใจครึ่งกลางเคยซื้อเป็นโปรในมันเป็นโปรย้อนคือเจิ้งหือในมันขนาดนั้นเลย หนุนแล้ว50% นั้นแค่นั้นนะ มี เพราะว่าในเทสมันได้หมายนึงในมันได้รับรองว่าลอง impulse buy ลองใจครึ่งกลางเคยซื้อในมันเฮ็ดถือโปรมากำในสังคนขายในคอมมูนิตี้ในเสียงในเขาซ้ำจัดไว้วางเจิ้งหือถ้าคนเคยซื้อโปรมาจัดไว้วางเจิ้งหือ แล้วก็เขาขึ้นเทศหรือให้จันใจก้นขึ้นซื้อซึ่งนั้นมันจึงว่าขึ้นปันความห้ามใจคือขึ้นอยากขึ้นส่งขึ้นก็ไล่มันนึงอยากขึ้นลองไว้ลองวางมันก็แม่อันจังฟุตในเรื่องมันก็ขึ้นว่าตั้งกินจะในเรื่องใกล้ใบเดียนก้นเอาหันไงซื้อไงเอาไง เพราะอันแรงก็ขึ้นไว้ขึ้นอันหนังคาเฟ่บากันเนาะกันเลยร้อนย่ำรับอันเพราะว่า high fat high sugar impulse buy with items such as อันนี้ใส่อันเป็นคลิปเขาในในกลายก่อนในก่อน impulse buying นั่นมัน ในมันตินมาในปรับในอย่างนั้นเลยกัน impulse buy with ตั้งเซตกันตั้งแต่เนี่ยมันเป็น issue อันเดียวไปเนาะเป็น issue อันเดียวไปทั้งพอขึ้นมาด้วย issue นั้นเลยมันดัดลอง persist by increase แล้วก็ลอง precision มันเนี่ยกำลังขึ้นมาอัน cheap food จังคนเนี่ยมันมี3 issue เลยมันเนี่ย3 issue หมดเลยเนี่ยมีไว้4 sentence stay allow customer impulse purchase is increasing ก็มันลง impulse purchase is increasing They allow customer to handle tasks, consume and play with the products, ในก็ใส่ไว้ and even
allow to return if not satisfying. เราไม่ได้จะสั่นแล้ว When I product ตั้งหลัง when I product Improper Hey, with the system, contact. improper No, no. system. and Impulse comment. oh sorry and exact มาครับ And allow to return. Anh có phần kiểu They gì always không? agree with the product. And even even allow to return allow to return the item. uncertified item Unsatisfied item ก็แล้ว to return unsatisfied unwanted. so unsatisfied If not satisfied นี่ก็ Dissatisfied dissatisfied item. if dissatisfied If What dissatisfied. If dissatisfied. dissatisfied If not satisfied. identify item ในอะไร so if แล้วก็เนี่ย If dissatisfied. Item ไม่ได้ใส่แล้วแบบว่าที่ ตรงภาษา ไอทำมาใส่ทั้งแห่ item เขาก็ใส่ทั้งหมด agree with the product มันไป item impulse purchase ก็เสีย อันนั้น แน่นอนสิ่งแล้วเนี่ย Make sense push ต่อไปทาง item เนี่ย Sao trong đó là โอเค กำเนิดอันนั้นมันเป็นอันเป็น display ให้มันอันยุ่งๆนะก่อน disorder disorder pie dissatisfied Mission to listen enter the itemภายหลัง item มันทั้งเส้นมันใส่ว่า and in disorder pie นี่ก็ได้เลยตั้งแต่ภายหลังเส้นทั้งอัน คืออะไรนะ to handle the item ใครหน้าให้เพชร ไฟทางหน้า high fat แถว ก็ลองเพื่อเส้นนั้น อ๋อ แน่นอน and and แน่นอนครับ oh sorry and in disordered in disorder เนี่ย the disordered oh sorry disordered pie disordered ed pie pile S s ปลาอย่างนั้นเนาะสักตัวบ้านนึง มันไปปลอมมันก็เขาเรียกว่า and disorder fine in disorder fine ไปเขาเรียกว่ามันไปปลอม เอากันกับตั้งเหลือนั่นนะว่า in present stores tables are open to session net to close breaks to allow customer to enter the item อันนั้นthis in this order pie นั่นก็ใส่ทั้งหลังแรกนั่น close rack close break in this order and นี่ low นี่ and low in this order this there มันจะ to allow customer handle นะมันตัด attract customer ได้นะ ใช่ to attract and to create a perception of popularity. popularity Yeah, a perception, just a perception. Whether it's popular or not, we don't really know. disorder Just a fine perception. to create to create perceptions of popularity A perception. create perception to to create createนะ a perception a perception perception of popularity มีออกมา BA. popularity RI popular L A R I RARIT
full stop สีเขียวที่สองนะ fruit And then the rope สีแดงแน่นอน สีแดง red สีเหลืองขึ้นเย็นกันเลยจ้ะ ลายมือว่าง มี3 ออ เส้ ริ น จินอลขึ้นเย็น ก็แม่อันไปบ้านไปเรียงอันโลลาน้องอันไปเรียง คือที่นั่นเหมือนไฮแฟตไฮฟรุต เราตั้งแต่บ้าน ไฮแฟตไฮฟรุต อันไปเรียง ให้แพทย์บุญถึง3 คนได้ดันในสิเนาะ จังฟุต นั่นดีไฮแฟตไฮฟรุตนี่มันจำขายโลโคสเต็มนะน้องเนี่ยเขาขายโป๊ะๆเนี่ยนะขายโป๊ะๆสมไปดีหนังเป็นทางง่าย มันเป็นอย่างก็สับถัดเดิมมี3อันเลยนะมันอยู่เป็นยังไงฮะจังฟูดเสสำคัญแปรยามันมี3อันเลยนะ เพราะนั้นอันให้ฟุตให้แพทย์ในรถเสิร์ฟว่า in addition เนี่ย connection ทั้งไฟหน้ามันไฟหน้าเส้นเทน ไปนั่นแหละ ที่ไฟหลัง popularity ตอนนั้นแน่นอนสร้างเนาะ in addition in addition ลิง addition ให้แพทย์มันเป็น small letterๆ for in addition placing high fats high sugars displaying high sugar items could be or it could be found in China จะคือวางอะไรไว้ display แล้วก็ placing เขาไว้ย่อนั้นนะ อันเขาใจความเขาใจนั่น easy to reach easy to reach and or in open bin in addition high fat high sugar item are placed are placed it can could be found in ไปหลัง item นะ are placed แต่เป็น สวัสดีแล้วนะสามารถตัวเลขกันเนาะ placed ตัวเล็ก สำหรับไอเทมนั้นมาแน่นอน are placed easy reach on easy reach cell on easy reach easy to reach มัน easy to reach place ในเวลาเย็นมันถือว่าใช่ไหม on space ก็เลย easy to reach นั่นเป็นมี high fat ทั้งสองตัวนะ easy on easy to reach ไม่ก็แล้วใช่เต็ม แต่ว่า easy to reach E S Y N to reach easy E S Y easy to reach I ดัง L แค่อันเล็กตัวอย่างนั้น Y เริ่มแล้ว Y เริ่มแล้ว S1 easy to reach space easy to reach space S P A C E ผู้สอบ full stop ก็อันมันมาลองว่าเขาเป็นชิปฟุตเนี่ยชิปชื่อใส่อะไรนะ in addition เนี่ยใส่ว่าอย่างนี้ cheap food such as จะโอเค good in addition นะบอกจำมาว่าได้แน่นอน ใส่กันทั้งสองอันเดียว วันนั้นผม junk food and cheap food such as junk food and cheap food such as high fat high sugar ภายหลัง in addition junk food and cheap food แต่อันเดียวง่ายอยู่ เพราะเขาว่าอันเดียวเพราะเขาว่าอันเดียว ชิปอะไรนะ junk food and cheap junk food is cheap according to the order ใส่ที่ท่านว่า in addition ขยอมัน cheap food นั้นมันทั้งเปิดตีปองทั้งอันเขาเปิดเขาจะ material อันคาร์บอนนั่น junk food ในสมมันเป็นมีแฟตให้คอเลสเตอรอลสิ่งที่นั่น junk food อัน junk food ฉะนั้นนะเขาโค้ชฉะนั้นใจนะอย่าขันใหญ่ขันคนกูก็เลยสิไรนะ
มันเหมือนคุฏิมันเหมือนคุฏิชิ้นอื่นน่ะ junk foods which are Junk food cheap in Malaya. such as Entertain junk food such as high fat, high sugar, no comment such as high fat high sugar เรียกว่าอีมาอันนั้นนะ crisps ครับ จะได้ก็เลี้ยงว่าเลย ใช่อ่ะ เตี๋ยวตามมัน เป็นยังไงเนาะ ในงานป้าดีในงานนะ Soนั้นไม่เป็นดีเทลนั่นแหละภาษาไทยคือ ช็อกโกแลตบิสกิตแต่จะในปั้นบนหางนะ โอเค แล้วมันก็สามโซ่ ได้ก็เลี้ยงตามไทยก็เลี้ยง อ๋อมาเล่นแบบว่าเนาะ พวกกระแสอะไรก็ได้เรื่องชิปชิปนั่นอะไรก็อยู่แล้วอะไรกัน easy to read space จังหวะมากับที่ได้ชิปมากับที่ฟุตเนี่ยว่าก็ใช้ชิป พอใส่ relatively cheap นะครับใส่ทั้งหน้า high fat นั่นน่ะใส่ทั้งหน้า high fat หาแฟนเลยนะ เพราะใส่ตั้งนานจังฟุตคารุนโลโคสจังฟุตนะครับลูกใส่จังฟุตใส่ตั้งนานนั่นโลโคสจังฟุตนะครับลูกโลโคส low cost low cost ใส่ตั้งนานจัง low cost จังฟูดโลคอส cost COST มาหายเป็นในหนังสือในกิจกรรมมากครับ ใส่ก็แหละใส่ก็แหละ แล้วก็จังฟูดการเกิดเรื่องอย่างไร เดี๋ยวดีอ่ะนั่นหนกมาภายหลังเนี่ยเอาให้แบบ มันเจอห้องแอร์มันเป็นอันไม่ได้หรอกมันเป็นการประชุมเดียวกันหมดแล้วทั้ง4อันเนี่ยนะ มันดันลอง easy to read ก้อยกาวานะ easy to read นะมันมี barrier มันมี barrier โมเอเวอร์จะเรียกว่านั้นมันมาคัดแต่เรามันเป็นอัน มันคัดหนักมาเดียว barrier เนี่ยมันเป็นอันคัดอันเคาน์เตอร์ได้ง่ายๆนั่น ใช่แน่อันนั้นไม่ เพ เป็น ราะได้ขัดด้วยเรื่องเดิมนะ say like do everything possible to encourage impulse buying เพราะขัดนั่นมันเลยสหายว่ามันสุขแท้โมโอเวอร์มันเลยโม what is more โมเวอร์customer detect and eliminate barriers detect and eliminate barriers to buying customer เป็น customer detect อย่าง customer barrier retailers ภาษาเจนว่าภาษาเป็นว่าในคาเทียมด้วยกันนะ customer barrier เป็น barrier เป็น passive barrier IERS can be detected being detected and eliminated by เพราะฉะนั้นเป็นชั้นที่เป็น by the passive seller how how to detect seller also detect to by seller to increase CIES increase dwell time and bud brush dwell time and bud brush etc อันนั้นเป็น barrier นะครับ bud brush เป็น barrier อันนี้ กำมาสุดเองeliminate increase นั่นมันจำกันนะ by seller to increase on where are being detected and eliminated by seller in order to increase customers at their time มันจะมี2อันเนี่ยนะ
มันโหลดเลยเราละถูก ใช่เนาะ มอลล์ก็ที่ที่ทำอยู่ในไปเซลล์ จะได้ถึงไงอ่ะบอกว่า seller detect and eliminate the custom ก็ barrier แรมไทยภาษาในเดียวแรมไทยปัสไปเซลล์ ว่ามันเขายากแบบอัน barrier เนี่ยอาจจะหัก dwell time และ eliminate dwell time หรือ increase but brush นั้นทำ eliminate to increase dwell time เหมือนกันนะครั ก็หรือว่าเคยมันสอน first sentence กันนั่นนะ more to increase dwell time อธิบาย moreover such as เพราะคาเฟ่คนกันนะเพราะใครเส้นเส้นเดียวเราตั้งอันจะพูดถึงว่า how นั่นนะสั่งมากันเราสั่งว่า to increase customer dwell time retailer detect and eliminate barriers to improve by อันเป็น plus factor อะไรตั้งเป็น into what children นี่ก็ขย่าเมื่อจะดูเป็นเซนเทนต์ไม่ขึ้นเลย ก็คาถาเนี่ยอันลิมิตเนี่ยมันจะ impossible นะ อันสุดเร็วกว่านี้ ที่ในก็เราอาศัยที่ได้ such as นี่ก็อะไร barrier such as mass plus and อาจจะเงาขึ้นนะ more ว่าแล้ว more ว่าใส่ customer barriers such as information to ได้ถามว่า how many pieces of information you have the piece of information and then answer การให้ piece หลายนับด้วย information how many pieces of information you want and then you can discuss you talk about dwell time increasing dwell time and then eliminating barriers. What kind of barrier? but Brushing. and straight tiles And that's the display style. Yes, and try to display. So you have has to eliminate เราใช้ eliminate barrier ไปรับ barrier right and what else to increase dwell time angle display ที่ก่อนหน้า else of อย่าไปแค่ทำเป็น straight tiles หรือมี angle เนี่ย and to browsing the else browsing browsing the aisles เป็นอีกอย่างนั้นลูก secure and personal มันคือทั้งมีส่งไปไว้ browsing the Attractive display. dwell time dwell time attractive display such as moreover is impact อันนั้นสำคัญถือสิให้อันนั้นมีอย่างมีดีแท็ก so you can put them in order you can think about for customer barrier moreover to increase dwell time แต่เป็นยังไง dwell time to increase dwell time ให้โอเค barrier เนี่ยมันแบบเอาเงิน dwell time and detect เราไม่ได้นะเข้าเราอย่างเรา ก็ to increase browsing นั่นนะ to increase dwell time dwell time browsing browsing เป็น dwell time เลยนะ browsing เราสอบหาโค้ดอยู่ในนั้น ปาร์ตี้กัน dwell time ยึดให้ browsing increase dwell time and detect มันจะอย่างนั้นนะ เพราะว่า retailer
เราสามารถเจ้าท่านะเราสามารถเจ้าของนั้นมันก็ติดแท็กอารมณ์ได้เป็นกฎฐานมันนะ teacher moreover to increase their time teacher detects แล้วก็ detailer นะครับ detailer detect and eliminate Part plus customer barrier such as but plus factor and สำคัญอย่าง straight hours crossing SILES นั่นแหละ straight hoursอย่างแบบ children ISLE and they need to watch children ก็เป็นสักแอสเลยกว่า eliminate straight eyes จะขออนุญาตนะโอเค but I hate itเพราะอย่างนั้น replacing straight eyes with angles no meet and replacing need to watch the children replacing and with angles มีอีดีนั่นนะสำคัญอันลองเอาอะไรไปจัดตัวลูกอ่อนนั่นนะ เพราะว่าจะไหนกันเนาะเพราะว่าเขาว่า eliminate barrier เนี่ยมันว่า replacing straight eyes นั่นเองจังอย่างเยอะนั่นมันกับเป็นอย่าง information มันหนูเลยเอาอันนั้นมาจับตี prospect นั้นอันจะได้ถือว่าเชื่อถือในว่าอันนี้สำคัญต้องสิทธิ์กัน such as installed by such as prospect ลงเมนที่เลยทั้งนั้น such as prospect แต่ยังว่าตามนั้นแต่ need to watch children and they need to watch children เป็นนิดเนี่ย watch children ที่เราเป็นนั่นเลยพอก้อนเลย children มาใส่แอนในทางนู้นอะไรเลยเนี่ย children team เลย children and replace stress ISO with the ankle นี่ก็ยาวไป replace and replace ISO with the ankles นี่ก็ full stop foot of the ankle มันจะสิแล้วนั่นไม่เต็มเลยก็เลยหนูหาสีล้ำแล้วนะ silam ini okay completed ก็เลยคิดนั่นน่ะคือ last sentence last sentence อันตามหลัง but brush fact นั่นเลยสักแอน plus ที่เราได้กัน ตั้ง and the need ใช่มันจะเฟิร์อันเดียวนะ ตั้งไอ้นั่น plus factor and the need to watch children ก็ใน and the need ที่นั่นเราเป็นซีบีกำลังอะไร มีอะไรก็ยัง มันเป็นเพื่อ should eliminate the need to watch children that's มันนี่อย่างไรมัน อันนั้นมันอยากอ่ะ มันเวิร์กที่สอง เขามันในนั้นมันสำว่าหลวนใกล้กับตุ่มตั้งลำเบื้องหน้าในแรกพวกเขาป้าหลวนมากเขาก็ทำหลวนด้วยหลวนตอนนี้ก็เขาหลวนเล่นเชี่ยวออกอีกนึงที่นั่นใช่ก็หวังหายมันจะอย่างนั้นก็หวังหายครับเรียกว่าหลวนแก่ตุ่มตั้งลำเบื้อง นั่นสิเราได้แล้ว อันจุ่มข้างหลังก็ได้ก้นลง มีสมาธิด้วยเลย มันอย่าง there's a problem in the last sentence ก็ได้ออกกันเนี่ย maybe too much information เพราะสุดsuch as มันก็โอเคค่ะใช่ไหมเพราะสุด such as นะผมมุมมองสุดที่ลับนะมันว่ามันขนาดนั้นเพราะขนาดอย่างนั้น for example คือใช่ไหม จะเส้นเราได้มีสองอันนะ
such as a So for blood instance, pressure. such as myself, for instance. ใจ eliminate อะไรใจต่างกันอะไร เนี่ย for instance ที่สองตัวในเพราะว่า retailer need to be aware of barriers such as เขาต้องเอาไว้อะไรเขา eliminate บ้างหรอ เพราะเรา aware ก็มันหน่อยที่มัน Kapag ka. area for instance is it rich ซัมมารีเนี่ยป้าต้องฟังอะไรเนี่ย มาเขาดูข้างในนะเขาปรับใหม่นะสุพรรณห้าเอียง เขาเรียกว่าอะไรพี่เช่นอะไร ฮะ เขาต้องเล่นดูเสียง คือที่ประเทศนั้นแฝงมาเทวลาแฝงมา นายของเขาน่ะเจ้าของน่ะ เอาไว้เรื่องเวลาสมัคร เอาอันนั้นเรียกว่าอะไรเอาเลย không phải không ạ không ạ เอาในของเขาจะขึ้นมาทีเดียวกันเลย setting impulse Dùng thuế vào cái cũng này thật thôi mặt thật thôi come here come you can come to the front and read and then try to comment on this summary.มันจะ returning จะ return เนี่ยก็แหละอังกฤษนะ with a return guarantee เนี่ย a return guarantee guarantee ได้หรือว่า ing นั่นหรือ a return guarantee a return guarantee of dissatisfied displaying the good the number when a good display เนี่ยก็แหละ I call it good display actually it's your task you should be doing this yeah ฝ่ายรัฐบริษัทเองเหรอ แล้วก็ fashion เราเรียกมีที่บอกนะin fashion stores in fashion stores อยู่ตั้ง đó là in fashion stores is all the pie ไอ้ย piles of fruit is more attractive to buy than neatly but these all the piles นั่นก็เรียนนะ these all piles of clothes ตีนั่นเลย disorder
พวกพาเนี่ยมันโดนเราเป็นที่โซเดิมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเป็นพวกพาเป็นกองเนี่ยมันตึ้งมีที่มันมีออเดอร์ใช่ไหมครับพาเนี่ยเป็นกองมันมีที่โซเดิม ใช่ฉะนั้นคืออะไรอันมันเถิดเนี่ยมันเป็นemphasize นั่นไงนั่นไง There's all the part ก็คืออย่างนั้นneatly arrangement หรือว่าจัดให้มัน ใช่เอาจัดให้ close and neatly ใช่ This all the pile of clothes นะ rather than neatly arranged one more is more attractive but is here the question is the end of the sentence what you are going to put if you put neatly arranged that means the end of the sentence is always given more emphasis given more attention so it depends on you if you want to arrange the way Nungtui suggests this other pile of clothes rather than neatly arranged ones is more attractive and you emphasize on the attractiveness. Yeah. But if you put you can also write rather than neatly arranged comma the disordered pile of clothes is more attractive, you can do that. You can also say, rather than neatly arranged, comma, more attractive is disordered pile of clothes. You can turn any way, and you can turn the sentence in any way. We have in academic writing the order information. If you have a verb here, and then you have the first part of the information, and the second part of the information. In English, the people are going to pay attention to this part 25%, and this part 35%. And this is what's going to stay in their memory. Because this is the old information, and this is the new information. The new information, in order to attract people's attention, we always place it at the end of the sentence. Rather than neatly Arranged, ed, arranged, comma. This paper is more attractive to buyer than a catalog. Than what then? To buyer is understood. To buyer นะมันก็ปลอมโรยแล้วเนี่ยใช่ปลอมสำเร็จ More attractive. If you put the word to bias, not only that is tautologist, but you are taking away the attention from the word attractive. You're taking the attention away. You're reducing the attention that people give to that. Full stop. Yeah. อันนั้นที่เราใส่ junk food เนาะ Similarly array of junk food มันจะจังฟูดกันนะมันเป็นซูเกอร์เย็นเจเนฟูดนะมันไปจะอันมันมีไว้จังฟูดHigh food, high fat food. ฟูดอันมันเน้นมาถึงฟูดจนรวมเอง Easy reach, easy to reach อันเข้าใจนะ easy เดิมมาครับด้วยนะครับ easy reach จะ easy to reach เพราะภาษาอีเจน easily reached easily reach so then is
also help such impulse eating. อันเสยเอาก็ใส่ทั้งหลังสุดนั่นน่ะเสยเอาก็ have impulse eating Search นั่นน่ะ เสย อ่านแท็กอย่างหนุ่มด้วยอ่านกันครับ Ready and to secure slowly out is with the fighter factor in keeping shoppers พวก factor หรือจะ A of fighter factor factor. factor มันจะ in keeping มันจะ to นะ to keep มันมีเยอะอันน่ะ there's an intention so you have to say to ใช่อ๋อสีแดงถูกคิดติ้งก็เลยนะ to keep ไง to keep นะ longer time browsing มันจะ spend นั่นหรือว่า to keep shopper longer browsing longer browsing longer to keep shopper browsing longer ต้องเพิ่มมีทั้งอินแฮะมีทั้ง you have to improve it you have to improve it. with sole purpose and sole in the sole purpose so the legitimate with the sole purpose okay thank you เดี๋ยวจะไปใครฐานใน ING ขยน เป็น pulse ป้ายนั่นแหละมันเป็นสองyeah that's the with this experience I like to encourage you to go over your summary again in your own time and then try to improve it and maybe in about 2 days time you can send me the written one. In about 2 days time, 2 or 3 days you can send me the improved version, the revised version. So this is the exercise that we do together so that we get the ideas. We can improve, we can always improve. And today we are going to, we only have about 20 minutes time. We are going to read Sue Hamilton. This is her PhD thesis at Oxford University. Identity and Experience, the Constitution of the Human Being according to early Buddhism. We are going to read the introduction. Has everybody got the handout, the photocopy? Shall we do like this? Shall we read one sentence each? Okay, we can start from there. We just read the first sentence of every paragraph, just the first sentence. This is an efficient reading. You read and you think. Okay, you read and you think. We can start with the Gujita.
Buddhism has often been said to complicate the attempts of scholars of religious traditions to find common defining characteristics of religions. You need to read it again if you don't get the message in the first reading. Try to read that and then try to find out the issue. What is the issue here? Buddhism has often been said to complicate the attempts of scholars of religious traditions to find common defining characteristics of religion. What would you suggest to be the keywords? Characteristic of religion. And Characteristic of religion. characteristics of religion. Define and complicate. Very good. So complicate, defining characteristics of religion. But now, what does it mean? What does the message? What does the order and yeah. It's complicated the word of religions because we put Buddhism as one of religions because in general view or in traditional view religions with God and prophet, and so Buddhism is not in that category. But still you still put Buddhism in the religion. Yeah. That's the problem. I would myself I would choose the keyword to be number one, complicate, number two, common defining. I would use the word common. So in that sense, according to the message that we get from here, Buddhism, as far as the definition of religion is concerned, Buddhism is not common. The Buddhist definition of religion is not common with others. So this is to say, scholars find it very complicated to define Buddhism. Characteristic of religions. And the second paragraph, the put and answer. The apparent denial of The apparent denial of the existence of an individual self also is contained in what is known as the doctrine of anatta, a teaching which appears in somewhat different guises in all forms of Buddhism. Or forms. All forms of Buddhism. Or forms of Buddhism. So the sentence is long. It's four lines. For a non-native speaker, it's more than 2.5 lines. It's always difficult for non-native speaker to straight away understand and get the message. So it's better that you read and think about it. What does it say? What the issue? Denial of individuals, which anatta is in all Buddhism. The main issue is anatta. Yes. The main point is the anatta doctrine is in all forms, in all traditions of Buddhism. Yeah, okay. All forms of Buddhism deny the existence of individuals or self or soul. Okay. Then we can skip the quotation. We can go to the third paragraph. The group that can read that.
this description of the doctrine of anatta, if read the way it is consistently propounded by the Buddhists, and also the fact that it is traditionally considered to be the central doctrine taught by the Buddha. The issue is anatta. The second paragraph is anatta. This one means the third paragraph is that all Buddhist schools have consistently propounded as promoted the teaching of anatta. Meaning the teaching hasn't changed. Then the fourth paragraph. Perhaps because, as Malala Sekara points out, it presents the utmost difficulty to many people or other scholars writing about the human beings in early Buddhism have approached the text with the aim of understanding the doctrine of anatta. Yeah, this one was the message. Anatta is more difficult to understand, but more difficult to understand. Understanding of the doctrine of By scholar find anatta is utmost difficult to understand. Yeah. All the scholars, they all trying to understand anatta. This is the main. The difficult part, because it presents the utmost difficulty to many people. That's just a clause. It's not the main sentence. So you have to go to take the issue from the main sentence. That is the teaching of anatta is what scholars over the ages try to understand. Then the fifth paragraph. In his The Mind-Body Relationship in Pali Buddhism, a philosophical investigation, Hafiz stated that his intention is to attempt to understand the full meaning and actual implications of the teaching that all dhammas are anatta. What does it mean? Meaning that Hafiz trying to understand the meaning of anatta in context of dhammas. Number 4 and number 5, they say about the same thing, the same issue. Number 4 say all scholars they try to understand anatta because it's difficult. And Peter Harvey, this is his PhD thesis, trying to do the same thing. Number 4 is the statement is made in general terms, and number 5 uses Peter Harvey as an example to illustrate that. Number 6. Another approach in modern scholarship is exemplifying by those who have concentrated on establishing that's the early Pali texts and elaborate psychology. What does it mean? What's the signal? What's the connection? Another is Another. That's the connection.
simplify into psychology. Also trying to understand about anatta. So far, up to paragraph number 6, the text has given us 2 approaches. The first approach is textual scholar. Textual scholar who study text to understand anatta. Anatta is the doctrine. So he uses the word philosophy. Did you notice? In paragraph number 5. Yeah, how he said. Philosophy. Yeah. So the first approach, that's philosophical approach, investigation approach, and maybe they try to understand anatta. And number 2, what's the approach? Psychological approach. Number 7. In attempting to answer the question, what is the human being according to the Buddha's teaching, I decided, unlike the others referred to above, to focus on the Sutta Pitaka of the Pali Canon, principally the 4 main Nikaya. The main issue is the order of this book, trying to understand what is human being referring to Sutta Pitaka. Yeah. So now the order is coming to what she's going to do. Earlier, she was talking about what other people have done. People who focus on the philosophical side. Over the ages, all schools of Buddhism, including modern scholars, they all focus on the philosophical side of the teaching, and in doing so, they emphasize on understanding of anatta. So that's the early one. Then paragraph number 6 is a new modern approach. She used the word modern, you see, and also another. These are the signal that you can see. This is psychological approach. Psychological approach. Number 7 is showing his source of study. Yes, number 7, source of study, and also what she's interested in. Can we say like a literature review? Yes, she's going to do that. You are 2 persons. Yes. One question is that she has talked about 2 approaches, the philosophy and psychology. Which approach do you think she is taking? Textualist approach. Textualist. She's going to different from this. Okay, she's going to study the text. You're going to focus the text, but is it philosophical or psychological? Different from this. Different from this too. You say different from the 2, and what about you? What do you say? It's a quotation from Political Review. Yes. So you see, these people, they all use, most of them, they all use Pali text. Pali text. Here, she is going to differ from those people in that she is not going to use all the Nikaya, but mainly the 4 Nikaya. Other people, they also use those 4 Nikayas. Okay. So, she's being more specific with source, the primary source of study. But my question to you here is that, so far we have read 7 sentences. Can you guess which approach she's taking, philosophical or psychological? Look at the title of her. I decided, unlike the
all the Unlike all the above. Okay. There's another clue. Prepare for mention of using the text, approach the text. I mean the following like Harvey and the modern scholar, they all approach the text. Yes, they all use text. Yeah. So in that sense, you know, she's not much different from the others. She may differ from them in that, okay, she doesn't use Abhidhamma sources, she doesn't use some of the Khuddaka Nikaya texts. Apart from that, she's not that different from others in the primary sources. So what about the title that she gives there? The question that she gives there. She's going to focus on Sutta. What's the question she's going to work on? What is human being? What is human being? Going to answer what is the human being? What is human being? According to the answer the question. According to the Buddha's teaching. So is that question philosophical or psychological? Yes. It can be both. It can be both. That is why she started with this. Okay? She started with it. She doesn't say specifically if she's going to take a philosophical approach or psychological approach. So far she hasn't said. We have read certain sentences. She hasn't said that. That means she implies that she might approach. She might follow those two approaches. Unlike the scholar above, what did she say? It's only text. Only the earliest Nikayas. Unlike the others above means, unlike what? Unlike in the approaches or in the selection of the sources. Okay, paragraph number 8. Okay. My approach to the subject was prompted by the Buddha's own prompted the Buddha's own concern with the human condition or the human being itself, and orientation which suggests that understanding the human constitution is important in the context of following his teaching. So what does it say here? Human being is human condition. Constitution. What constitutes, how many, in simple terms, how many parts, how you're going to analyze. So constituents. Yes, she's going to talk about that. But so far she has not used that word. She says that that's the Buddha's main concern. Okay, she says that that's the Buddha's main concern, and she's going to follow them to understand what constitutes a human being. The next one. The second key teaching is the formula of dependent organization origination. Paticca Samuppada. You see, by reading this first sentence of this paragraph, you understand that in the
previous paragraph, she has spoken about the first key teaching. We can guess that. We can guess, okay? Without reading, we don't need to read that. Was the first one. But the second one is the dependent origination, the law of dependent origination. The next one, no choice. The third key teaching is given by the Buddha. No. This formula gives us a synthetical explanation of how a human being comes to be born in samsara. What does it talk about? This formula means which formula? Parijjasamuppada, yes. It says Parijjasamuppada explains yes. It is plain about the samsara, the cyclic rebirth. And the next one. The key teaching is given by the Buddha in the context. In context. When he is asked about individual identity.มันขึ้นดีนั่น identity. When people want to know what I am, or what am I, what is my real self, So what's the third key teaching? What's this? Identity. The third key teaching deals with identity, individual identity. She just talked about individual identity. She hasn't said more than that. Individual identity. And she explained further when people want to know what am I, what is my real self. The next one. Okay, now she has identified 3 key teachings. Next. The importance of the first 2 of these 3 key teachings is emphasized by their formulas form. Formulas were often used as a mnemonic device. Mnemonic is memory. Mnemonic device in the oral tradition. In the oral tradition in which both these teachings took root. She is analyzing the formula that is meant, to sustain memory. That's before we have books. The next paragraph. In all culture, there is some kind of common sense, common sense view. Of what are human beings consists of. So what does it say here? It's something about human identity. Human identity in all cultures, not just Buddhist. The next one. In view of such diversity thus in the contemporary Western understanding of the human being, one cannot assume a priori that any culture will have consistent or coherent view
What does it mean? Western understanding of human being. Understanding of human being. Western of human being. Try to find the main clause, the main sentence. One can assume a priori that any culture where a consistent or coherent view of what constitutes a human being, there cannot be a consistent view of identity. Earlier, in the earlier paragraph, it talks about having many views in many cultures. In this, she comes to, and she makes a comment that because of that, you cannot expect coherent and consistent view. The next one. My study of the Sutta Pitaka was undertaken with the initial view. View that were various interpretations of apparently inconsistent passages. Passages is plural, yeah. Equality possible. This would be for the majority not to attribute to the text the strongest interpretation that is the most coherent and intellectually powerful ones, given their common doctrine background. The 5 lines is a complex presentation. It contains many pieces of ideas and information. You need to find out the issue. I think she said that all Sutta Pitakas are reliable. Reliable, yes. That's the message. She's going to give the attribute to the strongest interpretation, meaning the most coherent. In the earlier 2 paragraphs, she said there are many interpretations in many cultures, and they are not coherent. And here, she can say, however, she can make it clearer by adding some contrast. My study of the Sutta Pitaka was undertaken with the initial view that where various interpretations of apparently inconsistent passages are equally possible, it's possible that there will be incoherence in the Sutta Pitaka, but there are strong interpretation. Strong means very consistent. Next one. In discussion, this point, I might be Honor has suggested that this indicate certain sufficiency of term rather than an unsettled state of philosophical and psychological terminology by the time the Nikaya came into being. What does it talk about? Terms problem, terminology problem. This is an extension of the previous paragraph. She's explaining further
how to interpret the suttas. And she quotes I.P. Horner, the president of the Polytech Society from Cambridge. Horner assumed that it's not with the understanding of psychology in the Nikaya, but rather language, insufficiencies of terms, language, the limits of the language. If the limit of the language is not insufficient understanding, not philosophical, yes, philosophical and psychological. Another one. Narrowing for the different use of terms in different contexts. Is the fact that the texts are compilation This is another reason for inconsistency. Different use of terms in different contexts. To mean the same thing, the Sutta Pitaka uses different terms in different contexts to mean the same thing. This is because this is a compilation. Compilation is you compile, one object another. It's a compilation. You compile text. Next one, the next paragraph. He hasn't got the text. Just leave him alone. Yeah. You start here. You start from here. He hasn't got the text with him. 18, right? 17, yeah. Yes, so 18. So the context in which terms are found have to be taken into consideration when attempting to ascertain whether or not their meanings are different. This is about contextualizing. To contextualize, to understand the context, to take, to interpret certain things, in its context. You heard about the Zen practitioner saying, "Kill the Buddha." When you see the Buddha, kill him. If you say this in the Theravada context, you will be excommunicated because it has never analyzed in that way. It's about an identity. If somebody still sees himself as this or that, this person is not yet enlightened. That's what the Zen means. But the Theravada, when you see a Buddha kill him, this is a serious statement. It wouldn't be allowed here in the Theravada community. Buddha's understanding of the constitution of human beings. The human being. The human being is best introduced in the light of a brief description of the way the doctrines and concepts he taught fit into the background in which he was teaching. She is saying the same thing. In order to understand human being, you have to look at the context of the teaching, each teaching, I would say. Next. In this respect, the most central doctrine of the Buddha teaching is based on his interpretation of the law of karma, a word which literally means action. So,
the author introduces karma as a central doctrine. Next. According to the Vedic tradition, sacrificial or enjoined action are completely self-validating, whether or not a given action has any prima facie purpose or expected result. What does it say? It seems right but not right. Yeah, she's discussing about karma. She's discussing about karma, and she's talking about Vedic tradition. Okay, next. In the early Upanishads, karma is also of central relevance in the doctrine of transmigration they dispose. In the early Upanishad, karma is also central relevance in the doctrine of transmigration they espouse. So karma is also, in the Indian religious teaching, the earliest is considered to be Vedic period. Okay, Vedic period. This is Veda. And after that, you have Upanishad. Upanishad period. Upanishad is somewhat contemporary to Buddha. So this is the Upanishadic understanding of karma. Next, the Buddha. Proclaims the concept of rebirth in a series of lives. A series of lives. But revolutionized the concept of karma by teaching that karmic consequences accruing to any particular individual are entirely dependent on his or her mental conditions. Rebirth and karma, these two sets of teaching are spoken together, usually. And as far as the belief in rebirth is concerned, the Buddha didn't modify anything, he just adopted the earlier belief. But when it comes to karma, the author usually revolutionized. He changed radically the meaning of karma. Next. The contemporary development in the Brahmanical religion, as recorded in the Brahmanas and early Upanishad, include the new teaching that the soteriological part is epistemological. Epistemological. What does it mean? Is the development of Brahmanical religion is epistemological to soteriological part. Two technical terms, epistemology. Have you checked? What does it mean? The theory of knowledge? Theory of knowledge and theory of the salvation, soteriology. Yeah. Freedom. Epistemology is the way to investigate. It's a method, epistemology. And soteriology, has
That's about salvation. The study of doctrine of salvation. Yeah. So this the study about salvation, about liberation. In our case, is about nirvana. Epistemology is how to the method, how to study that. And next one, I think, as lunchtime is fast approaching, so I think we may not finish in time. We still have a few pages to do. We may not finish the entire paragraph, the chapter. So you can do the rest, and you can read the rest on your own. And in the afternoon, at 2, we can read deeper into the text and perhaps in more detail. So as I said, this is a PhD thesis from Oxford University. And Sue Hamilton studied the 5 khandha and she interpreted the 5 khandha different from the traditional scholars. So we can define